jeszcze w tym roku ukażą się różne opracowania utworów kaszubskich, które zostaną tutaj wydane właśnie przez Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, także nie tylko koncerty, ale też taka współpraca, z której pozostaną ciekawe, myślę, materiały i publikacje ludzi. Jest drugi dzień 23 kaszubskich warsztatów akordeonowych. Podczas wczorajszego koncertu publiczność w sali koncertowej Państwowej Szkoły Muzycznej w Wejherowie oklaskiwała młodego studenta pierwszego roku Akademii Muzycznej w Gdańsku, pana Alberta Belkę, a dzisiaj można powiedzieć szkoły mistrzowski. Gość z Finlandii, profesor Mikołaj Udoła, który na co dzień pracuje